Zamai bóle wada gorédde, tottú zodi foóila cúrur zerfua dóile, Allar kosóm gorí hoóidde, zerfuaré aññí no faillóm, murat félai diyóm, baga hái féla fán. Sóiya. Keén athóikka manúic, Allar uore etekad nái de. Biyá keéngorí de hoi. Allar hókume zerfua eddurot azan tazan sára Baccá loi bóle berai loi, bak balluk asé de uá, rangkur asé de zagar mazé, faáror tullir mazé zaiyóre, fua uá nizor bafe eri aiccé goi. Nauzubillah min zalik. Mai, ói de céçar mazé sóidat fori Allar hañsé hañder, ó Allah, beça íbaye, fua íbaye no, fua íbare 9 mac 9 din feçot raikké de, aññí hodin hoctó faiyí de aññí zani de. Ó Allah, óibar cómot hodin hoctó failam. E zalem beça íbaye keén añár zerfua óilok, morotfua óilok, zerfua uáre keén murar mazé felai diyailo. Allaré sójida gorí hañdi hañdi dua magedde, ó Allah, tui sailé bagor áta añár zerfuaré fali faros. Zendilla niki códdaittáre murar zoonor mazé faillós, Ibrahimoré óinor mazé basaiyós, Yusuforé fatkor mazé basaiyós, Rabbal Alamin añár fuaré yó murar mazé basai faros. En hoi zettót mazé nizor maye dua goijjé, musolman bái bondú ól. Allah hoódde murar bak ballukor ikká yó. Horinoré matáiye de, ó horin, tottú zerfua íbaré dine dui thaim dud diya foribó, noóile tuáñraré duniyait no raikkóm. Bagoré hoódde, tuáñraré ekkán oçal gorí de, mura íbar mazé zedún niki rangkur ciyal wagera asé, fua íbaré tuáñrattún zetodin foijjonto ikká ikká duñri no fare, 3 bosór, 4 bosór no, etodin fáradari gora foribó. Sóla foribó tuáñrattún, diti diti fela foribó. 3 lombor or mazé faik ókkolor hoódde, ó faik ókkol, tuáñrattún hon gasór gula hondilla moza, sorki gula, añfeça gula, iín beggín aní aní fua zerfua íbaré hába foribó. Gorí diyé de hone? Allah zodi no maitto saá dile honíkka mari faribó na? No faribó. Tin dhaire tinnán di felaiyé, horinoré dud hábaito hoiyé, bagoré fáradari goitto hoiyé, faigoré gula aní dito hoiyé, gorér. Goitté, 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 goitté bóle, musolman bái bondú ól, zerfua íba 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór óiye, murar bútore, honó manúic murat zadde óile zerfua íbaré no deké, dhoóijja mikká zettót mazé óiye. Ére hodún bóle manúic dargór lagiyé de ére zerfua íbaré deikké. Duñri zai bóle manúic beggúne hoódde, ó zerfua, eén bak balluk asé de zagar mazé tui ki? Yar age Allaye bagoré hókum goijjé, tuáñra yiántu zogói, maiyafuaré ódor musolman decót fathái diyó. Ettór mazé maiyafua hoódde, aññí óilam de omuk zagar, aññí óilam de musolmanor maiyafua, tui keçé? Hoódde aññí murar mazé dhoóñr óiyi de. Kiyá? Hoói no fari. Óito fare, añár bafma duní zone zerfua óiyi de yíanor harone naraz óiyore murat felai diyé de. Óito fare. Ó mare, en hoi, hoódde toré tuñí óri añáttu sóitala mazé fonna lage segai segaiye, hoódde segala dóri fare. Hone hobo añár bafma hon no zani. En hoi bóle maiyafuaré hássai dóri farar mazé loi aiccé. Tadare, tadare ibá haró zerfua sinóne, murar mazé faiyí de, ibá bóle murat falon óiye de. En hoi zettót mazé mosjidor mazé loi zai, mosjidor maikor mazé ba, mosjidor mazé fúnai diyé. Tadarat goitté, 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 ó baf zibá asé, íbaye siní faijjé. Ó Allah, ibá zerfua aññí felai dilam né, zerfua ibá no né? Ó Allah, tui eén ken faros? Aññí thaijjí de, zerfua ibáre bage hái felaibó. Robbul Alamin, óuror dhibár zoriya zer foidde yíanor harone, ó Allah, añí murar mazé félai dilam. Tui sailé eén ken faros, bafma sára ken fuain fali faros. Ó Allah, azi óite zibonor mazé zer fuainore naras no óiyum. Robbul Alamin, añár guná maf gorí de, zedún zer fuain, iínor mazé sobor gorí zaiyum. Subhanallah. Eén hoi Allar hañsé toba gorí félai. Ó baade saádde Hindu, Borgua, Yohúd, Nasara, maiyafua íbare saitó aiccé. Saitó zaitó mazé aiccé, ibá óilde añár zer fua, hottá zer fua honódin no dekílam de. Hóde íbare maar feçottú foijjé mottor azan no dite murar mazé félai dilam. Tói lajawab wakiya mazé asé. Ettór mazé murat félai dilam. Tói bage hái félaibolla, ya bage faradari gorí, hórine dud hábai, faige gula hábai, añár zer fuare lalon falon goijjé, iín goráiye de Allaye. Eén hoiyé mottor 100 hañsahasí Hindu bóle, maiya zer fua íbare saiyóre, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima fori musolman ói giyé goi. Ó musolmanor juwan ól, bafmar duwa zattú tákibo murat félai dileyó, bagor thalor bútore félai dileyó, honódin bage nuksan no goríbo. Zattú bafmar duwa tákibo, manúic íbare honókiya nuksan gorí no faribó. Hoittú aibálla arzu gorédde manúic, áñçibálla takot nái de, mosjidor mazé ai no farer. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, aziya añí edde onóre Allah pake gar sehétor mazé aramiyot diyé de. Allah pakor añí edde onottún beci beci cúkuriya gorá foribó. Allah añáráre ene ekka ekka rahám goijjé né beci goijjé, onora hon sai? Bout beci rahám goijjé. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allah zeén rahám goijjé, zeén hayat asé hétor mazé Allah borkot diyé, gar mazé aramiyot diyé, iínore aramiyot thaim ziyán asé yíanore Allar hamor mazé, Allar ibadotor mazé hárai faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, e Kurani mahafolor mazé ailé ki laf? Busra cóoror mazé bóle eggúa nicá háde sóddar accíl. Baccá. Manúic ól ham failé, tuañgor óile, Allaré búli féle, Allah no goittó ín gorát táke. Nicá háibo, zua kélaibo, Allar naformani goríbo. Endilla eggúa nicár adi manúic, íte bóle eggúa musolmanor fuaré gulam raikké. Añárar decór mazé mogor górot, sakor górot, añárar musolmanor fuain goru toru soraibólla tákito. Yíayo bóle ek Allar banda, eggúa musolmanor fua, ei nicár adi manúic ítar góror mazé mozud táikke, ikká dikká no bilbilaiyó, onora buzíbolla cesta goríba. Zettór mazé mozud táikke, baccá sáfor mazé bóle baccá sáfore saibólla hodún fuaijja manúic aiccé. Sef, afel, angur, bibinno dóronor aitem ainné taráre meheman nowazi goríbolla. Ítarar ekkán dustur de, añára zeén dum fiçáre rafot burai hái, añára zeén luçi fiçáre gustor zulot burai hái, ítara bóle gula gala fiça wagaira háito de, nicár mazé burai burai bebohár goríto. Gula gala ainné kintu nicá nái. Musolmanor gulam táikke de fua íbare hoódde, e futuinna, górot meheman hodún aiccé deikkón na, hoó de, dór 400 derhámor thiañ lo. Ónloi bazaror mazé zaiyóre ebbe gomma nicá zibá ehón háile sekenor bútore matá dóre ek nombor gán nicá kini an goi. Eén hoi di félai. Zaite, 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 zaite ekkán elakar mazé foóñsce, bazarot foóñsom foóñsom óiye. Saádde bóle Mansur bine Ammar rahmatullah alai dhoóñr ekkán wazor mahfilor mazé boyan gorér. Étone íba foóñsce. Foóñsonor baade étonor mazé Mansur ibnu Ammare hoódde, "Ó Allar bonda, mojlis íbar mazé eén uggúa fokir manúic asé, gorib manúic. Honókiya zodi gorib manúic íbare 400 thiañ dile, aññí manúic íballa sairgán dua goijjóm." Ho thiañ dile? 400 thiañ. Dua hoán gorí hoiyé? Sairgán. Mojlis íbar mazé manúic íballa sairgán dua goijjóm. Íbaye bóle, musolmanor fua íbaye hoódde, "Thík asé, 400 dinar thiañ íbare di félai." Étonor mazé gulam íbare hoódde, "Ó musolmanor fua, tollá ki dua goittám tui hoó, zendilla dua goittó hoós, endilla dua goijjóm mojlisor mazé." Fottóm cúrur mazé fuaye dua goittó hoódde, "Ó uzur, mojlis íbare dekí añáttu bicí fosón laiggé. Mojlis íbar mazé zodi dua gorédde óile, añár dilor mazé biccác aiccé dé, Allah pake hámaka dua kobul goríba. One Allah dua goríba dé. Ó uzur, añáttun eén mone hoódde dine din thiya nomás forí baade, añár tin tosbí goríbolla, Kuran telawot goríbolla, bálair hókum buraittú ruka goríbolla, e gosthó neelíbolla, añáttu bicí mone hoó. Kintu gorib maincór fua ónor harone arek góror mazé gulami táa foijjé. Táikki dé zaga yían óilde odórmo manúic yar góror mazé gulam hísafe zibon hára forer. Ó uzur, añálla dua goríba dé, Allah pake añáre ekká gulamiyotottún azad gorí de fán, añálla ekká dua goró. Allah pake zodi añáre gulamiyotottún azad gorí dedde óile, añár córil yíanoré moot foijjonto Allallá bóli kurban di félaiyum. Subhánallah. Uzur bóle hát tuli dua gorédde, "Ó Allah, fua íba bóle bicí gorib maincór fua. Ó Allah, mojlis íbare zoriya banai, íbare ekká gulamiyotottún azad gorí de." Beggúne amin en hoiyé. Dui lombor sual gor, ki dua gorítam? Étonor mazé fuaye dua gorédde, "Uzur, 400 dinaror thiañ ze gorib maincóre di félailam, iín añáre nicá kiníbolla di félaiyé dé. Añálla dua goríba dé, Allah pake añáre aró 400 dinar mila fán, añálla ekká dua goró." Añálla zodi 400 dinaror thiañ miladde óile, añár giróssore zaiyóre aññí adai gorí fariyum, añálla ekká dua goró. Aññí buzídde, Allah Robbul Izzote mojlis íbare zoriya banai, gaibittún 400 thiañr bebosta gorí dibo. Dua goijjé. Dui lombor dua gorí félaiyé. Ó musolman bái bondú ól, juwan ól, mojlis íba keén dami mojlis fúni so. Tin lombor mazé dua goitté hoódde, "Uzur, tin lombor mazé dua goríba dé. Aññí ze góror mazé táikki añár malik bicí zalem, añár malikolla ekká dua goríba dé, ekká touba nosib óibolla. Añár malike nicá gaza háddintún touba goríbolla, touba gorí musolman óibolla, añár giróssolla ekká dua goró." Hoán giyé yá? Tin. Sair lombor mazé dua goríba dé, añár giróssor guná maf ó fán, añáro guná maf ó fán. E mojlisor mazé zedún manúic boiçá asó, uún beggúnor guná maf óibolla ekká dua goró. Uzure dua goijjé. Dua gorí baade dhairek óde óde nicá no kini malikor hañsé giyé. Malike hoódde, "Etón deri kiyá goijjós?" Deri goijjí de ekkán haron asé. Deri goijjí de no, onor laf óibolla etón deri goijjí de. One duniyait de ahérator mazé kamiyab óibolla añí etón deri gorí táikki de. Hoódde nicá hoó, age añí kiyólla deri goijjí de fusár goró. Nicár hotá ekkinar aró. Hoódde Allah ki tui duniyait de ahérator kamiyabi óibolla ki mehénnot goijjós de? Girósso fusár goródde. Fottóm lombor mazé hoódde, "Uzur, eén uggúa mojlis lot failam, ze mojlisor mazé uggúa gorib maincóre 400 tiañ one nicá kinibálla di felaiyó de, un uggúa gorib maincóre di felailam, uggúa uzuror hotá dóri." Uzur ibáye hoódde, "Ze honíke 400 dinaror tiañ e gorib manúic ibáre dibo, manúic ibálla sairgán dua goijjó." Eçé fottóm lombor mazé dua goráiye de, Allah pake añáre ekká gulamiyottún azad gorí dibálla uzuror áte dua goráilam. Etón mazé baccá sábe fúni hoódde, "Ó añár gulami, gulam, ó futuinna, aijja óite toré azad gorí dilam, tottú añár gulami gorá no foribó." Subhánallah. Ibáre azad gorí di. Dui lombor mazé dua goráiye de mojlis ibár mazé 400 dinaror tiañ gorib maincóre di felailam. Uzuror áte dua goráiye de aró 400 dinar añálla mile fán, añí dua goráilam. Uzur, ibá baccá sábe hoódde, "Thík asé, toré añár fokotottún 400 dinaror tiañ bokcíc dilam." Subhánallah, 400 dinaror tiañ bokcíc di. Tin lomboror dua ki goráiyo de tui? "Uzur, ó añár malik, onolla dua goráiye de, one nicá háile, one gaza háile añáttu bicí nafosón lage. One ekkán nicá hánattú toba goríbolla, musolman óibolla, musolmanor mojlisor mazé dua goráilam." Subhánallah. Ibáye hoódde, "Aijja óite añí nicá faní kessú no háiyum." Etón mazé malike hoódde, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima fori musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, ibá en dami mojlis, en dami mojlis, nicár adi maincólla dua goillé yó Allah pake duare kobul goríbo. Tin sair lombor mazé dua goráiye de, "Malik, ki hoi faro né? Tuáñró guná maf gorí de fán, añáro guná maf gorí dibálla. Mojlisor mazé zedún manúic boiccé, unor guná maf gorí dibálla uzuror áte Allar hañsé dua goráilam." Hoódde yián añí hoi no faijjum, ín Allah zane de, añí no zani. Yián tinnán zani de, ar ki, arekkán añí no zani. Ratiya bóle baccá sábe nomaz fori toba gorí gúm giyé. Ratiya cópnor mazé ek hoinnaye hoódde, "Ó Allar bonda baccá, tinnán to tui hoi faillí, tottú asé de tolla, arekkán hoi no faros, yián honnán hoi faros né? Tor gulame ekkán Kurani mojlisor mazé dua goráiye de, tor guná maf óibolla, tamam mojlisor mazé zedún manúic boiccé, unor guná maf óibolla añár hañsé dua goijjé." Allah tabaraka wa taala ek hoinnar de huab adde cópnor maiddome, baccár guná óite loi mojlisor mazé zedún manúic boiccé, beggúnor guná maf gorí di felailam. Alhamdulillah. Keén kucír hotá. Musolman bái bondú ól, e mojlisor mazé boiccé de óile manúic ólore ekebare beguná masum banai felaibo. Alhamdulillah. Toba goille onor guná maf. Allah añára onora beggúnore Kurani maháfelor mazé boi nizor guná hátá maf gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Amin. Allah Kuranor mazé formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó imandar maiyafua morotfua, Allah elan gorí dedde imandarore. Añí edde onottú zodi jonnotot zaito mone hoódde óile, Allah formadde, ó imandar manúic ól, tuáñra nize basó, nizor fuain cúain ahal oiloré jahannamor oinottún basó. Keéngorí basaibá? Ar nizor fuainde nomás noforódde óile, nomás foríbolla hókum gorá foribó. E musolman maiyafua, onor góror mazé 2000 fua, 3000 fua asé dé óile, tarare nomás foríbolla hókum gorá foribó. Ar onottú duwá fua, tinnúa fua asé, one zodi nomás foródde óile, fuaindóre yó nomás foríbolla hókum gorá foribó. Allah formadde, imandar óile jahannamor oinottú basó. Keéngorí basibá? قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Jahannamor oinottú basó, kiyólla? وقودها الناس. Jahannamor mazé bóle dargó hísabe bebohár goríbo insán diyóre, والحجارة. Fattór diyóre jahannamoré Allah pake fattór edde insán diyóre jahannamor oin zalibo. Ó musolman maa boináin ól, añí edde one zodi duniyaittú Allar hókum rosulor torika mutabek soli faridde óile, ó bazi, añí edde one jahannamottún basibar ekkán bebosta bonibo. Musolmanor nam man dilam, honó ham nái. Musolmanor nam man diye nomás duwa noforé, maa bafor hédmot nogoré, maa bafor naformani goré, baf mare guáñre saibo, endilla fuaindottún jahannamot za foribó. Ete Allah formadde, baf mar hédmot goríbolla, nomás foríbolla, nizor fuaindóre jahannamottú basé de, maa bafor izzot goré de, endilla elóm cíka foribó. Allah ar uggwá ayator mazé formar, وأمر أهلك بالصلاة. Ó imandar manúic ól, tuáñra nizor fuaindóre nomazor hókum goró. واصطبر عليها. Nize hókum goillé noóibo, nizottú yó nomaz fora foribó, nizottú yó Allar hókum, rosulor torika mutabek sola foribó. لا نسألك رزقا. Tuáñrattú honó Allah pake rizukor tolob nogorér. Zedin tiya hamaiba, Íde forikká sema ganiba, gusto háiba, mas háiba, bibinno dóronor naz o niyamot háiba, ín tuáñralla. Kintu Allah formadde, tuáñrattún honíkattún rizukor tolob nogoijjó. Íde forikká ailé nizor fuaindóre hoós loi di, Allaré hone ezzur hoós loi diye? Diya noforé. Allaré kiccú diya no, bondaré dibo de. نحن نرزقك. Allah formadde, añáttu tuáñrar honó kessú nolaibo, kintu tuáñrare thaime thaime añí Allaye rizuk diyate tákiyum. Alhamdulillah. Ó bazi, añára Bormattú híjorot gorí Bangladecór zominot aigiyói goi. Dhail, sini, fiyas, rocón, moris, bibinno dóronor sol wagera iín dibo de, honíkar wahám gumanot accíl né? Gecór sula, sabon, toothpaste, nok kaçoni, edin ciz dibo de wa. Iín honíkar wahám gumanot accíl né? No accíl né? Allah formadde, نحن نرزقك. Tuáñrare añí Allaye rizuk diyum. والعاقبة للتقوى. Kintu ahérator bálai, ahérator mazé fas ói faribó, zar bútore Allar dhor táibo. Zar bútore Allar dhorgán tákibo, Allar, zar dilor bútore Allare boiçók dibo, Allare zaga dibo, manúic íba kiyamotor maçor mazé kamiyab óibo. E musolman bái bondú ól, zattú Allar dhor tákibo, manúic íba honódin nomás nofori nofaribó. Zattú Allar dhor tákibo, manúic íba bafmar naformani gorí nofaribó. Beci fuain ól biya goríba de, en fi zomanar mazé zaga bozaga, foittó bolloke bolloke, foittó somaze somaze bafmar naformani goródde bicí fuain asé. Ó musolmanor juwan ól, aziya tuñí zodi bafmar naformani goródde óile, edde ailla kiyamotor maçor mazé tuáñr fuainde, ó bazi, edde ailla kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Izzote tuáñre sókto dóra dóribo. Óne zodi nizor bafmar naformani goródde óile, tuáñttú hodún fuain uçíbo dé, íin tuáñr naformani goríbo. Allah nize Kuranor mazé formadde, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Allah faisala goijjé dé, honó kiyór ebadot nái, mattro zedún ebadot asé beggín añálla gorá foribó. Namás fora foredde halla? Allaré razi goríbolla. Zedún ebadot goríba beggín Allallá. Honó kiyór ebadot nái, mattro Allar goríba dé ebadot. Kintu ebadot, ebadot hísafe thiki tákibo. Ebadotottún húcbu uçíbo, ebadotor dam baribó, ebadot íin loi jonnotot zai faribá. Arekkán ham asé, "وبالوالدين إحسانا." Biyaiyé dé maa baf duní zonoré aññí edde onottún rahám gorá foribó, bafmar ehsáni gorá foribó. Ar nizor bafmaye nizor fuaindolla hodún hoctó faiyé bazi ól. Ó juwan ól, biya goríba dé, bafmar naformani goródde báiyain ól. Ar nizor maa bafe, ó bazi, juwanire juwani no sa, maincór dán daibo né, it boibo né, endilla bibinno zagar mazé garir mazé soilor bosta, sementor bosta tulibo né, edin gorí mehénnot goríba dé, nizor fuaindóre faliba dé. Aziya zettór mazé dhuáñ dhuáñ dóriye, ó bazi, biya gorí félaiye, ar bafmar hóbor no lor. Ó hóbor no lodde musolmanor juwan ól, ó bazi, ze hone kiyá bóle bafmar naformani goríbo, manúic íbar bóle háyat homi zaibo. Rosulottú ek sáhabe sual goijjé, "Ya Rosulallah, Allah pake háyatore kibáfe barai dibo?" Allar poigambor formadde, ze fuaye bafmar hédmot goríbo, Allah bóle fua íbar háyat barai dibo. Alhamdulillah, háyatore ki gorí dibo dé? Barai dibo bafmar hédmot goríle. Etolla Allah formadde, "وبالوالدين إحسانا." Ar nizor maa baf, ó bazi, nizor fuaindolla bóli duk gorí aileyó, abbu uggúa sá hát dé na. En hoilé átot dóri gam no golaite hássai dóri duanot loi zai. Fuaye ziyán goijjé yían bafe loi de. Gura hale baf zettór mazé bura óibo, thaim yíanor mazé fuaindóttu zodi bafottú forane kúzedde afel angur, mozar mozar sá hát ín kúzedde óile, fuainde nam mukadar goré. Ze honó fuainde nizor bafmalla bóle ek thiañ hóssa goríbo, uggúa thiañ bana nizor amodonittún, Allah bóle manúic íbar amolnamat 7 kuthi thiañ hóssa goijjé dé, edin sóab dan goríbo. Alhamdulillah. Honókiyaye nizor bafmallai uggúa thiañ hóssa goríbo, honókiyaye nizor bafmare bóle uggúa corbot aní hábaibo, Allah Robbul Izzote fua íbare jonnotor corbot hábaibo. Alhamdulillah. Allar poigambor formadde, "رضا الرب في رضا الوالد." Zallai bafma razi óibo, fua íballai Allah razi óibo. Zallai, "وسخط الرب في سخط الوالد." Zallai nizor bafma naraz óibo, Allah fua íballai naraz óibo. E musolmanor juwan ól, aziya bafma duní zonore bura óiye bóli, ó bazi, one zuda óiyore, dhoóñr dhoóñr mas aní aní, kural mas, guilla mas, gusto mas, gusto aní aní zuda gorí hoódde báiyain ól. One gura accíle cómot mazé, nizor maa bafe hoillagan loi loi, Ó decíttun, ónore bátor goracór mazé maki di di hábail de uá, massán basé keñçagán suñi háil de bazi ól. En gorí hoctó gorí failla de nizor maa bafore, ze honíka hoctó dibo, fua íballá jonnot háram ói zaibo. Óne bidecót zogói, zeçé zaiba zo. Ónottú zodi baf-mar dua táke dé óile, óne focóla boni faribá. Amerika, London geleyó baf-mar boddua tákile, fua íba honódin focóla boni no faribá. Bidecór mazé zaiyóre baf-maye zaga fare, zomin fare, besite besite maar moutilla raikké dé nakor hamful, nakor nakful, hanor hamful besi fuare bidec di feçáiye dé. Bout fuain ókkole bidec zai baade baf-mar hóbor no lodde. Bout fuain ókkol asé, nizor hóorire zeddur kodor gore, nizor baf-mare eddur kodor no gore. Zedún fuain de bidecót ók, nizor decót ók, nizor baf-mar naformani goribo, fuain ún duniyair mazé honódin thiañla focóla boni no faribo. Ziyót zaiyót beizzoti óibo. Ziyót zaiyót beizzoti óibo. Hozorot Baiz Bustami, ibáre bóle modrasar fuainde gedattá ceraitto. Hé? Faraiyar fua beça, gorib maincór fua. Fuainde bóle nasta goríle, íbaye beinna fozar dui golac faní hái, ó bazi, fet bóraiyóre fonná forito. Tuáñgor maincór fuainde hoóde, beça, tui hon fonná forito, gorí de duk gorí goicí na, faní hái hái keéngorí fonná foribi? Ó Allah, dami zodi bointo mone hoó, hástiri mithái diya foribo. Dami zodi bointo mone hoó dóile, nizor hástiri mithái diya foribo. Allar arefine formar, مٹا دو اپنے ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہو۔ Ónottú zodi dami bointo mone hoó dóile, nizor hástire mithái diya foribo. Hástire zettór mazé mithái diba, Allah pake ónore duniyair mazé dami banaibo. Dami banade hone? Allah. Ónore dami banaibo de Allaye banaibo. Óne gorib maincór foila óggoi. Óne zodi hoctó mehénnot gorí fonná forile, Allah pake házar házar maincór uottún, cót cót maincór uottún ónore izzot ola banaibo. Ó musolman bái bondú ókkol, nizor hástire zodi mithái diye dóile, manúic íba dami boni fare. Baiz Bustami fonná forer, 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 zat fonná foijjó óiye. Ar uggúa maa asé íbattú. Maaye bóle ar din biyale ek golac faní maiggó, tú añáttu uiththó mon no hoór, gaa ta bicí ói giyé, buro óiye de uá. Há, Allah, ek golac faní aná sá. Faní ainte ainte maa bóle gúmot fori giyé goi. Falongor uore maare neçaiyé. Maa zetón, maa zetón mazé goloc loi faní loi giyé uá, golocor mazé faní bóri, sádde maa no lorer, gúm zai félai, gúr hárer. Baiz Bustami hoódde, "Ó Allah, añár maa gúmot fori giyé goi, eddúrot zodi añár maare lari dóile, raite rait bór gúm zai no faribó, pecár bari zaibó." En hoi dhaki no de. Pecár ola manúic gúmottú dha dile fit ói zaibói, rokto uçíyore. Etonor mazé raite rait bór bóle fanir goloc loi tíyai roiyé. Fuañitta zettór mazé muazzin sáb azan diyé, "Ó Allah, uçí saádde fua tíyat. Ó tú, tui ací tíyai roiyós de?" "Ó amma jan, añí tíyai no táikkam né. One Allaye bóli 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto en cítkale one dud dódde thaimor mazé none kussá bóri muti dilam de. One cítore cít no mani, keil foijjonto dúiyor uá, uggúa sual no mari, ode ode añáre bukot bazai loi dud diyódde manone. 2.5 bosór foijjonto zodi añálla duk gorí faró dóile, raite rait bór seton tái faró dóile, omattolla ek raitka seton táki no faittám." En hoiré musolman bái bondú ól, Baiz Bustami rahmatullah zettór mazé, ó bazi, seton hálotor mazé asé. Maye bóle matár uottú nise asíle hoódde, "Ó Allah, Añár fuare ekká duniyar mazé ekká somman ola banai de. Ó bazi, ettór mazé maye nise así loiyé, Baizid Bustamire Allah Rabbul Izzote duniyar mazé zogot basa alem banaiyé. Alhamdulillah. Zattú baf-mar dua tákibo, duniyar mazé solite manúic íballá honó baza no óibo. Uggwá maiyafuattú bóle ek eza biya goijjé, zamai bóle wada gorédde, tottú zodi foóila cúrur zerfua dóile, Allar kosom gorí hoóidde, zerfuare aññí no faillóm, murat félai diyóm, baga hái féla fán. Sóiya. Keén athikka manúic, Allar uore etekar nái de. Biya keéngorí de hoi? Allar hókume zerfua, eddurot azan tazan sára, bossá loi bóle berai loi, bak balluk asé de uá, rangkur asé de zagar mazé, faáror tullir mazé zaiyóre, fua uá nizor bafe eri aiccé goi. Nauzubillah min zalik. Maye, ói de céçar mazé sóidat fori Allar hañsé hañder, ó Allah, beça íbaye, fua íbaye no, fua íbare 9 mac 9 din feçot raikké de, aññí hodin hoctó faiyí de ín aññí zani de. Ó Allah, óibar cómot hodin hoctó failam. E zalem beça íbaye keén añár zerfua óilok, morot óilok, zerfua uáre keén murar mazé félai diyailó. Allare sójida gorí hañdi hañdi dua magedde, ó Allah, tui sailé bagor áta añár zerfuare fali faros. Zendilla niki códdaittáre murar zoonor mazé faillós, Ibrahimore óinor mazé basaiyós, Yusufore fatkuar mazé basaiyós, Rabbal Alamin, añár fuare yó murar mazé basai faros. En hoi zettór mazé nizor maye dua goijjé, musolman bái bondú ól. Allah hoódde murar bak ballukor ikká yó. Horinore matáiye de, ó horin, tottú zerfua íbare dine dui thaim dud diya foribó, noóile tuáñrare duniyait no raikkóm. Bagore hoódde, tuáñrare ekkán ordar gorí de, mura íbar mazé zedún niki rangkur ciyal wagera asé, fua íbare tuáñrattún zetodin foijjonto ikká ikká duñri no fare, 3 bosór, 4 bosór no, etodin fáradari gora foribó. Sóla foribó tuáñrattún, diti diti féla foribó. 3 lombor or mazé faik ókkolore hoódde, ó faik ókkol, tuáñrattún hon gasór gula hondilla moza, sorki gula, añfeça gula, ín beggín ani ani fua zerfua íbare hába foribó. Gorí diyé de hone? Allah zodi no maitto saá dile honíkka mari faribó na? No faribó. Tin dhaire tinnán di félaiyé, horinore dud hábaito hoiyé, bagore fáradari goitto hoiyé, faikore gula ani dito hoiyé, gorér. Goitte, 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 goitte bóle, musolman bái bondú ól, zerfua íba 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór óiye, murar bútore honó manúic murat zadde óile zerfua íbare no deké. Dhoóijja mikká zettór mazé óiye. Ére hodún bóle manúic dargór lagiyé de ére zerfua íbare deikké. Duñri zai bóle manúic beggúne hoódde, ó zerfua, eén bak balluk asé de zagar mazé tui ki? Yar age Allaye bagore hókum goijjé, tuáñra yiántu zogói, maiyafuare ódor musolman decót fathái diyó. Ettór mazé maiyafua hoódde, aññí óilam de omuk zagar, aññí óilam de musolmanor maiyafua, tui keçe? Hoódde aññí murar mazé dhoóñr óiyi de. Kiyá? Hoói no fari. Óito fare, añár bafma duní zone zerfua diyanor harone naraz óiyore murat félai diyé de. Óito fare. Ó mare, en hoi, hoódde toré tuñí óri añáttu sóitala mazé zerfua no lage, segai segaiye. Hoódde segala dóri fare. Hone hobo añár bafma hon no zani. En hoi bóle maiyafuare hássai dóri farar mazé loi aiccé. Tadare ibá haró zerwá sinó né, murat mazé faiyí dé, ibá bóle murat falon óiye dé. En hoói zettót mazé mosjidor mazé loi zai, mosjidor maikor mazé ba, mosjidor mazé fúnai diyé. Tadarat goitté, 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 ó baf zibá asé, íbaye siní faijjé. Ó Allah, ibá zer fuañí félai dilam né, zer fua ibá no né? Ó Allah, tui eén ken faros? Añí thaijjí dé, zer fua ibáre bage hái félaibo. Rabbul Alamin, ór dhibár zoriya zer fua diyanor harone, ó Allah, añí murat mazé félai dilam. Tui sailé eén ken faros, baf ma sára ken fuain fali faros? Ó Allah, azi óite zibonor mazé zer fuainore naras no óiyum. Rabbul Alamin, añár guná maf gorí de, zedún zer fuain, inor mazé sobor gorí zaiyum. Subhanallah. En hoói Allar hañsé toba gorí félai. Ó baade saádde Hindu, Borgua, Yohúd, Nasara, maiyafua ibáre saitó aiccé. Saitó zettót mazé aiccé, ibá óilde añár zer fua, hotte zer fua honódin no dekílam dé. Hóde ibáre maar feçottú foijjé mottor azan no dite murat mazé félai dilam. Toi lajawab wakiya mazé asé. Zettót mazé murat félai dilam. Toi bage hái félaibolla, ya bage faradari gorí, horine dud hábai, faige gula hábai, añár zer fuare lalon falon goijjé, iín goráiye dé Allaye. En hoiyé mottor 100 hañsahasí Hindu bóle, maiya zer fua ibáre saiyóre, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima fori musolman ói giyé goi. Ó musolmanor juwan ól, baf mar duwa zattú tákibo, murat félai dileyó, bagor thalor bútore félai dileyó, honódin bage nuksan no goríbo. Zattú baf mar duwa tákibo, manúic ibáre honókiya nuksan gorí no faribó. Etolla Allar poigambor formadde, "Ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhatur Rabbi fi sakhatil walid." Zallai baf ma razi óibo, tallai Allah razi óibo. Zallai baf ma naraz óibo, tallai Allah naraz óibo. Allah zallai naraz óibo, manúic ibáttun duniyar mazé cántir sáte sola no foribo. Ó musolman bái bondú ól, kintu baf mare izzot goríte en gorí baf mattún nizor fuaindóre fala foribo. Fuaindóre elóm cíka foribo. Elóm zodi no cíkai dhahait banadde óile duniyait ó beizzot óibo, ahérator mazé ó beizzot óibo. Hádisot asé né? Ahérator mazé beizzot goríbo de keén asé né? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس يوم القيامة من أجهل أهله. Allar poigambor formadde, kiyamotor maçor mazé doromoro azab dibo ó maincóre, ze maincé nizor fuaindóre jahel banaibo, manúic ónore doromoro azab dibo, sokto azab dibo. Duniyait ó manúic ibá corom faibo, ahérator mazé ó corom faibo. Hádis ibár matahát ekkán gótna inni. Misiror mazé bóle age ekkán Kiristan elakar mazé karfi diyé de, honókiya añárar elakar mazé suri goríbo, manúic ibáre sulit córa zaibo. Hone goijjé de elan? Ibá mone hoilé Kiristan ók, Yohudi ók, Musolman ók, ze dóra há taré sulit córai. Elan di félai. Tadare tare hotodin bade uggúa bóle Musolmanor fua Kiristan decot góli solar betiri sur goittó giyé. Górot der thaimor mazé, kemor mazé beci solar betiri, faik, omuk somuk beggín sur górot dega za. Tuañ gorí bolla saá de. Suri gorí manúic tuañ gorí fare niki? Honodin no faribo. Toi ek duror mazé duan ekkán góli bóle mal lor, hool loi féler, istiri lor, bibinno dami dami ciz bórer. Manúic uggúa aiccé, fáradar bazar sói gorí dóri félai gínisé. Dóri mottor baccár dorbarot niya tare fáisi loi giyé de, fua ibáre Dinor 11ta baze súli cóçaibo. Tadarot gorí saite saite íba musolmanor fua. Fua íbattú fusár gorédde, e fua, Thukai, Suraiya, tottú duniyair mazé eén honó cóuk asé né, honó sis háibolla, otoba honó sis saibólla, honó sis háibolla, honó sis saibólla, eén honó cóuk asé né? Fua íbaye beñt gorí hañdi hoódde, ó añár báiyain ól, añáttu uggúa bura ma asé, íbar ekkán muk saibólla, añáttun ekkán arzú asé, maar mukkán saibólla. Yían añáttu arzú asé de. Hora mari, dui dhuwát dui fulice dóri górot ainné. Maar hañsé ainné, maye dekí beñt gorí hañdi féle, fut, tui kiyá fulicor hátot? Fulice hoódde, e bura maiyafua, añárar decor ekkán kanun asé de, baní diyé de, ze honíkka añárar decor mazé suri goríbo, e obostát dóra háibo. Fua íbaré súli cóça zaibo. Aijja tuáñr fua dóra háiye de, tuáñre saibólla ainné de. Tuáñre ekká saibólla aiccé de. Ó fut, tui ki goijjós de? Eén hoiyóre fuaye hoódde, aññí eéngorí nohoiyúm. Tuáñr hanot bazái di hoiyúm de. Eén hoói bóle maar hannán eéngorí dháka aní dóijje hoóñri eéngorí maar han sai. Eri nodór bóle ar. Tor han yían eri nodiyóm otón foijjonto, zetón foijjonto añár fúañti súlir mazé toré nócoça, etón foijjonto tor han eri nodiyóm. Ó ba, fulice za súrai nofaré. Hoódde eéngorí hoóñri kiyá dóijjos, honó boittá súrai. Hoódde añár maa íbaye daháit banaiyé de, sur banaiyé de, maye banaiyé de. Maye zettót mazé dhaháit banaiyé, étellai maar han hái felaidde sabai. Añár maye saitó buli añár fuañijja fuain, itará górot uggúa háfez asé, itará górot uggúa moloi asé, itará górot uggúa mastor asé, saitó buli añár maye añáre fonná forai faittó, fonná noforai añáre dhaháit banaiyé, añáre sur banaiyé, étellai maar han hái felaidde. Musolman bái bondú ól, duniyaittú fuaindór zoriya fuain zodi jahel banat dóile, duniyair mazé córom faibo, ahérator mazé Allah pake sókto azab dibo. E musolman bái bondú ól, fuain cúain biyaiyóre laf ki, fuainde ziyarot gorái nozanile, fuain cúain biyaiyóre laf ki, namaz fori nozanile, fuain cúain biyaiyóre laf ki, foicá hamai nozanile, fuain cúain biyaiyóre laf ki, bafmare izzot gorí nozanile, endilla fuain házar házar ói faribó, fuain inor zoriya bafma honó lafot nozaibo, fua bafmar honó faida noóibo. Uggúa nekkar fua duniyair mazé honíkka félai zaibo, íbare zoriya banai Allah bóle bafmare kóboror mazé dular moto, meddengor mazé, jonnotor meddengot dular moto rakíbo. Alhamdulillah, onor fuai bana uggúa bismillah fori di, íbare zoriya banai bafmar kóbor azab maf gorí dibo. Subhanallah. Fuaindóre zodi nekkar banaile, fuaindóre zodi elomdar banat dóile, bafma kóboror mazé gile Allah pake cánti rakíbo. Murdaye hobo bóle, añár fuaye keéngorí dikkóna dolal di feçádde. Malaysiattún, Australia, Dubai, Canadattú zodi thiañ der dóile bafma kúci ó. Yáye duniyaittú bóle ze honíkka nek amol di feçaibo. Ide forikká zendilla gura gura fuainde id foribálla kúci ó, bafma bóle yáttun kúci óibo. Alhamdulillah. Étella nekkar fuain duniyait félai zai faille, bafmallai kóboror mazé honó baza noóibo. Étella Allah formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó imandar manúic ól, nomaz kobul, ruza kobul óibo, sódka kobul óibo, ze fuainde bafmar etaat goríbo. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Allah formadde, tuáñrar bafma dunúzonor bútore honó zon burai obostát foóñiccé dé óile, otóba dunízon burai obostár mazé foóñiccé dé óile, honó ekzon, فلا تقل لهما أف, bafmaré eén bebohár nogoijjó, uf, eén ken hotá hoiló de yá. Uf cóbdo bebohár dówa, endilla bafmaré bebohár nogoríba. Nizor bafma boro niyamot. Ó bazi, bafma hoto boro niyamot só. Mocórir bútore zodi uggúa mucá golile, zettón foijjonto mucá íba mari nofaré, ettón foijjonto bafma dunízon gúm nozá, ósse futóre hoóribo bóli. Añárattú yá ikkút ikkút monot foré, añárar bafmayó, añárar bafó endilla goijjíl de noné, añárar gura gura fuaindóre mucáye hoóribo bóli, zettón mocórir bútore mucá gole, zettón mari nofaré añárattú gúme nodóre, ósse fuaindóre hoóribo bóli, añárar bafmayó añárar engorí faillé, endilla bafmaré uf cóbdo bebohár nogoró de, endilla bebohár nogoijjó. Bafmattú uf hoóani aiyé de, endilla bebohár nogoríba. E musolmanor juwan ól, tui hon maincór manúic óiyos, alem óiliyo, mastor óiliyo, zendilla dhaktor óiliyo, dami manúic óiliyo, bafmar dil zodi naraz óiye dé óile, endilla maincóttun mootor ottót kolima nosib noóibo. Yahá tok ke Allar poigamboror dustó Hozrot Alkoma rodiyallahu taala anhu, Rosulor endilla sáñti rodiyallahu taala anhu, íbaye ekkána gorí samanno ekkán bafma loi toral diyóre, mattú dilor mazé hoctó ói, ma bóle boro barit giyé, Alkomar nanarot giyé. Asé mazé Alkomare Allah pake eén ekkán biyaram diyé dé, ar uçí nofarer. Ekebare Alkoma bóle duniyaittún ruksot ói zargói, eén biyaram óiye, biyaram zettót óiye. Sáhaba keram ókkol sairó dhákottún boiyóre kolmar tolkin der. Hoilla baf mori zargói, ma mori zargói, eén no hoiyó, ó ma kolima for, bodda kolima for, baba kolima for, eén no hoiba. Tuñí nize foriba de. One foitte foitte one zetté dhoóñr dhoóñr goríba, asé immade, ibáre cóitane bout waswasa dibo, cóitan gile goi, ibá nize baze kolima fori faribo. Kolimar tolkin dedar, kolima ar fori no farer. Sáhaba keram ókkol beggún ze poigambore dhaki loi aiccé, "Ya Rosulallah, Alkoma kolima fori no farer, mori zaito sar." Rosul aiyóre kolima fora cé. Bouwóttun fusár gorédde Alkomar bibittún, "Ó Allah, Alkomar bibi, tuáñttú hóori asé néki?" Hoó de, "Ótte Rosulor fúañti zuddór mazé cóhid ói giyé goi." Hoó de, "Tuáñttún hóori asé né?" Hoó de, "Asé." "Hoçé ya?" Hoó de, "Añár nana górot giyé goi." "Kiyólla?" Hoó de, "Sámainno ek mikká ekkán hozi óiyore giyé de." Yíanolla tor zamai kolima fori no faredde. Etor mazé tinnwá sáhabi Alkomar maáre ainto di feçáiye, tiní zone loi aiccé. "Ó Alkomar ammazan, onore poigambore zaito hoiyé." Poigamboror nam fúinne mattor boiçáttu uçí giyé goi, laçír mazé boddi di Alkomar góror mazé aiccé. Alkomare hoódde, "Ó Alkomar ammazan, onor fua mori zaito sar, onottún Alkomare maf gorí diya foribo." Etor mazé Alkomar maye bóle ikká ikká hañder, "Ya Rosulallah, añí Alkomare maf gorí no diyum, añár dilor mazé bicí hoctó diye. Baf mori zargói de thaimor mazé añí ful hoiccá saitam bóli areggúa biya gorí faritam, e fuar muk sai sai juwanire kurbani dilam, e fuaye ze biya gorí bade añár dilor mazé hoctó diye de, endilla fuare maf gorí no diyum." Kolima fori no fare, bihi lagi. Poigambor formadde, "Baf mar naformani gorí fuain ínore duniyaittú aite furi felaiyum." E sáhaba keram ókkol, dargót thalo. Alkomare baf mar naformani goijjé de no, ibare duniyair mazé furi felaiyum. Zettór mazé dargót thalar, ma to aste aste dil ói aizar goi. Maye hoódde, "Ó Allah, Allar Rosule te hámaka furi félaibo falla. Maye hoódde, "Eccó tóile to añár fua gulallai bóli gasottún foil há fore, házar hora hoilé añár fua no ne, añár cékka mazé ken añár fuare furi félaibo? Ya Rosulallah, añár fuare no fuijjó, ahál dile maf gorí dilam." En hoi matárottú zettót mazé nise así loiyé, Alkoma bóle, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Bamma mar hát bazai mottor kolima fori faijjé. E musolmanor juwan ól, aziya nizor bibi faiba de, bammar naformani goródde báiyain ól, zeto foicá hamaiba hamogói, honódin tuáñgol noóiba. Tuñí honódin duniyar mazé cánti gorí soli nofaribá. A bura mabaf, o bazi niricá hádduwa, onor gór masani kurbani hoódde, ekkaliyó tuáñrar masani hábail de noné. One zettót mazé bammare forók gorí duniyar mazé soliba, kiyamotor maçor mazé gile Allah pake tuáñrar dóromor beizzoti goríbo. Bammar ze honíkka naformani goríbo, Allar foigambore formadde, endilla fuaindólla jonnot háram ói zaibo. Allahu Akbar. Musolman bái bondú ól, o bazi, beçiyain morile beçiyain fa za, kintu bamma morile bamma fa no zaibo. Mabaf zodi mori zargói dóile, mabafor dhíkka ar uggúa no faiba. Onor baf zodi guzóiliyo, onor ma zodi guzóiliyo, onore endilla uggúa ma duniyar mazé no faiba, baf duniyar mazé no faiba. One zendilla duk goríba gorógoi, zendilla hoctó goríba gorógoi, onor bafe zodi ekbar futiya hoi dhake dóile, onor maye zodi ekbar futiya hoi dhakile, sára dintiyar duk fórai zaibogói. O bazi, ma hodin bamma, ze honíkka mabafor dua tákibo, Allah pake fuaibáre sommanor sáte rakíbo. Añárar Imam Buhári rahmatullah alaih mukaddamar mazé asé, Buhárit. Íbar sóane Hammad leikké dé, baf gura hale mara giyé. Ar maye bóle, "Ó Allah, añár morot fuaibáre zeéngorí fari eéngorí fonná foraiyóm. Añáttun hábar somot rasta bái añçi gile foran fari zaito sa. Gura fuainde kurta gat di tikka matát di fori bandile, añáttun Allar foigambore deikki fan lage. Ó Allah, añár fuaibáre yó añí alem banaiyóm, háfez banaiyóm." Allar woli ólore Allah bicí forikká goré, emtahán goré. Saádde fonná forer, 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 modorasát gólibar age age Allah bóle Imam Buhárir sokkún añdá gorí diye, ar Kuran no deké, siyara no deké. Maye bóle, bout dinor sommotti zedin accíl, ó juwan ól, bafmaye bafottú miras faiyé dé endilla zaga, a fuallá bóli, zer fuaindólla bóli, gari barir muk no sai, fuaindór cúk saiyóre, nizor zaga zobin besi fele, fuaindólla bóli. Maye bóle zaga zobin besi, MBBS dhaktor hañsé loi zai, loi zai, kúb dabai ocúd gorí saiyé. Maye hoódde, óito fare, Allah pak yián añáre emtehán gorédde. Kiyá? Allah Kuranor mazé formadde, "ولنبلونكم بشيء من الخوف." Allar bonda, sóhi Allar bondare Allah bóle hámaka emtehán goríbo. Thiañ foicá céc. Ar din bóle hañdi hañdi gúm giyé, "Ó Allah, MBBS dhaktor céc. Rabbal Alamin, alem ulama ekram ókkole hoiyé dé fúinnom, zar maa bafe bóle fuaindólla dua goríbo, Jun Julai macót zodde dua, miyolar tolottún bammar duare bóle Allah kobul goríbo." Alhamdulillah. Dua goijjé ar dua gorí hañdi hañdi gúm giyé. Imam Buhárir amma zane Hozorot Ibrahím aláihissalátu wassalámoré cópnor mazé deikké. Subhánallah. Añárar maa ókkolé saá endilla foigambor cópno de uggúa sábaye no deké. Honó bafmar uddé cópno no deké, yar maiyafuain cúde afe duñrare deké de bóle, hoóde añára bútut goi duñrati foórir mazé kañla félai dil. Añára hoóde bage duñrate dekílam, no duñraibó no bóin. Neçite dua no forór, ecár nomás no forór, kuñure duñrate deké bóle gezo. Nekkar manúic zetará ecár nomás forí, Kuran telawot gorí gúm zaibo, endilla manúic Allar foigambor loi mulakat ói faribó. Ítarare dahá dibo de, zará tará Allar Rosule zará tará dahá no de. Bicí arzu gorá foribó. Rosulore saibálla bicí mehénnot gorá foribó. Tahajjud wagaira, awabin, ecrakin no gola foribó. Rosul loi mulakat ói faribó. Eçé endilla mojlisor mazé en manúic asé, Allar foigambor loi muwala goijjé de bout manúic asé eçé. Endilla manúic táit fare. Rosulor sókor faní Allar bonda ókkolor gaar mazé foijjé de manúic asé eçé. Allaye raikké endilla manúic. Arzu gorí leça foribó Rosulor loi muwalaka goríte. Musolman bái bondú ól, honó manúic bafmar zattú niki bafmar dua tákibo, zeçé zaiba zouk, manúic íba honó din hálak no óibo. Honó din hálak no óibo. Imam Buhárir maáinettí, Hozorot Ibrahím aláihissalátu wassalámore cópnor mazé deikké. Deikké hoódde Ibrahím aláihissaláme, "Ó Imam Buhárir maa, ónor hañdani sóijjo gorí no fari, ónor ekhlás bóle bicí fit óiye, ónor fua Buháriré aidde háilla bóle Allah pake agottú baró tesola, Allah pake sókore dan goríba." Alhamdulillah, kúckhobori di félai. Hoçé? Cópnot. Maye dua goijjé mottor. Kiyá? Ónor só-sompotti beggín Allah pake loi zaigóiyoré, tuáñr fuar sókore gaibittú dan goijjé de kiyólla hoi faro né? Sompotti bicí tákile tuáñr fuattú ikká lalóc zaibó, fonná foittó mone hoibó, tuáñgor maincór fuaindór dór fonná no foré. Éte sáppan sáppane hoggúa sóbok gorí eddúr táki zagói. Gorib maincór fuaindór 10 modorasáttu no noile hañdi hañdi boi táke de. Tuáñgor maincór fuaindór beça, saá hái goi, ín gorí goi, peling hái goi, ehón eri aái zagói. Gorib maincór fuaindór hoó de, "Ó Allah, fuaintta gorí dua goré de, ó Allah, góror mazé 10 zon hoiya, 15 zon hoiya, añár bafe inkam goré de dine 500, 600, añáre di félai de sáptar lai 200 thiañ, aññí zodi beza thiañ hóssa gorí dile, añár bafma bicí hoctó faibo." En hoi kissú fuainde bafmar lai dua goré. Ín gorib maincór fuain. Musolman bái bondú ól, tar foddin uçí saádde Allah tabaraka wa taala Imam Buhárir sókore bóle en gorí Allah pake gom gorí diyé de, junab foijja ratiya kitab sai faittó, subhánallah. Kitabor córa sai faittó bóle. Imam Buháriye junab foijja ratiya kitab uggúa leikké. Ratiya ek kisimot tes gorí didi. Añdáror mazé bóle batti no laitó, junab foijja ratiya kiccú no laitó, añdáror mazé kitab fori faittó. Subhánallah. Musolman bái bondú ól, Allah formadde, "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Uf cóbdo bebohár no goré de, endilla hoctó no diba bafmare. "ولا تنهرهما", bafmare no zoijjoraiyó. "وقل لهما قولا كريما." Bafmar loi bebohár goríba de, "قولا لينا", norom norom. Zendilla niki dum fiçáre rafot buraile, dum fiçá zendilla norom ói zagói, e bafe bafmar loi bebohár goríba. Allah formadde, iín zettót mazé beggín tuáñr bútore faa zaibo, tollai Allah razi óibo, Allah pake duniyait de ahérator mazé somman barai dibo, duniyait ó barai dibo, ahérator mazé barai dibo. Bafmar dua, tin kisim maincór duare Allah rod no goré. Ek lombor mazé دعوة المسافر. Musafirór duare Allah rod no goríbo. One musafir óiyo, Eçé dua goijjó, zeén dua goijjé, eén bóle musáfirór duaré Allah pake kobul goríbo, alhamdulillah. Keén musáfirór duaré kobul goré dé? Zunnun Misíri musáfir sófor ói zar. Zadde cómot ek híndur noukar mazé uiththé. Uiththé de thaimot híndur noukat uiththé beggún híndu, íba ekzon musolman. Saádde bóle noukar mazé, eén noukar mazír ekkán dami cis añzi giyé goi. Añzi zettór mazé giyé, sóiya. Añzi giyé mottor, ela ítara hoódde, añár cis hone loiyé hoó, añár cis hone loiyé hoó. Íba bóle beggúne nizam mari bori. Manúic beggúne hoódde, buçor facindar ókkole hoódde honíkka no loi, íbaye loiyé diya. Musolmanor moulobi íbaye loiyé de. Omá beggúne beizzoti goittó sar, maittó sar. Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, añí musáfir obostát one duaré rot no gorór hoór. Robbal Alamin, Allah añáre beizzoti goittó sar dua. E cis íba, noukar mazír cis íba hone loiyé tui hoi faros, añáre ekká izzot de." Eén hoi zettór mazé Zunnun Misírire bóle dóri, doriyat engori mela di, mela di mottor tíya giyé engori. Tíyaiyóre, ete nomásor niyot bañdíyore nomás fora cúru doriyar fanír uore, subhánallah. Zettór mazé fanír mazé tíyai nomás forer, Allah bóle eén baf uggúa tufán aní diyé dé, but golom golom óiye. Ítara hoódde, "Ó bazi huzur, biyadobi gorílam, añárar ekká basó, añárar ekká basó." Basaitám no, tuáñrattún añí ze Húdar uore iman aní, fanír uore nomás fori farir, tuáñrattú Húda íbar uore iman ana foribó. Toi tuáñra eçé fanít tíyai faribá dé, noóile no faribá. Eén hoi mottor thík asé, añárar kolma foró, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolma fori ek but manúic musolman ói giyé goi. Hoó añárar saidor. Ekzon saidor beggún fanít tíya goráiye. Subhánallah. Tíya goróiya hon? Allar uore háles niyote iman anar dóile doriyar faniye murar bakballúke Allar bonda mumin zatire somman goríba. Mumin zatire doriyate somman, endilla ki no hoó, murar mazé somman goríbo. Musáfire dua gorédde óile Allah pake musáfiror duare rot no goríba. Hámaka dua kobul goríbo. Yá musáfir céc. Wa da'watul walidi ala waladihi. Nizor fuaindólla zodi bafmaye dua gorédde óile, dua yían bóle Allah pake rot no gorí hámaka kobul goríba. Alhamdulillah, rot no gorí hámaka kobul goríbo. Yían bafmar dua rot nái. Bafmar dua Allah pake honódin rot no goríbo, hámaka kobul goríbo. Rot nái. Kiyá? Boddua goillé boddua fori zaibói. Nek dua goródde óile nek dua fori zaibói. Bála dua Allah pake kobul gorí félaibo. Bála dua kobul gorí félaibo Allah Robbul Izzote. Allahu Akbar. Keén? Alem óliyo boddua fore. Zodi mastor ók, awam ók, bafmar hédmot goillé Allah pake boro boro musibotottún Allah Robbul Izzote basai rakíbo. Subhánallah. Allah basai rakíbo. Yusuf alaihissalatu wassalame bái ende baildi bafottú ligi Yakub alaihissalatu wassalamottú. Yusuf alaihissalatu wassalame fatkot félai diyé, dhak maredde, "Abbu" hoi dhak maijjé. Batase dhairek Yakub alaihissalatu wassalam hanor mazé aní diyé. Awaz íba, subhánallah. Etor mazé Yakub alaihissalam dua goredde, "Ó Allah, añár fuare zulum goillé gorók, ziín goríbe gorók, tui ekká basai rakís." Eén hoi mottor fatkuwat félai diyé de, fatkuwar mazé foribar sáte sáte dui rewayet asé. Ek rowayetor mazé foristaye cíl bicái diyé, ar ek rowayetor mazé jonnotottú siyar aní siyarot bua goráiye. Subhánallah. Kintu gúrai loi zai Misiror bazarot beccé. Besi baade kintu ziyólhanat goli Allah pake Misiror baccáre marai, Misiror baccá banaiye. Subhánallah. Bafmar duar zoriya, bafmar dua zattú tákibo, zaleme dóilleyó Allah zalemoré zulum goittó nodibó. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Bafmattún uf cóbdo bebohár dówa, endilla bafmaré hotá nohoiyó, bafmaré nozoijjoraiyó. Bout fuain asé dé bafmaré gali guluc goré. Allar poigambor formadde, سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر. Musolmane ek musolmanoré galali gorón fasiki ham. Fuainde baforé galali goríbo, ze fuaye bafmaré galali goríbo, fuaibattún kobira guná óibo. Kobira guná touba sára maf nogoríbo. E fuain ól, juwan ól, duwar mazé boloi boli bafmaré galali gorédde báiyain ól, tuáñttú fuain uçódde, tuáñr fuaindór dhuáñ dór bodíbo, yá tuáñre galali goríbo. Dhuáñ iín ettóttor hontú óiye? Honó fuaindóre zodi honó dhipármente dóri félailé, bafmar góror mazé gún noza, kene oulad duarot, kene bándar duarot, kene rastar matát, cóit ói zagói. Thiañ lager hoilé ehón bóri dir, mosóide mosóide magi magi fuaré súraibálla, bafmar ijjotoré félai di, foriyad duare duare fuar ijjot basaibálla, foriyad duare duare mage goi. Uún óile bafma. E musolman bái bondú ól, bafmar arire buziba, zattú maa baf nái, atai mar atot falonot di tarattú fusár goijjó. Musolman bái bondú ól, maa baf zattú nái, tattú duniyar mazé tákonnán beci muckil óibo. Nize biyaiyé de fuaindóre gom mandibo, nize no biya de atatoi fuaindóre ziín bacó giyé goi, háito mon nohó, iín zasibo. Dami dami ciz dibo de, gomman gomman ciz dibo de nizor maa bafe. Endilla maa baforé, ze maa bafe nize no hái fuaindóre uwá hábaibo, endilla maa baforé uf cóbdo bebohár de, uf cóbdo neele de uwá, endilla bebohár nogoijjó. Allah formadde, ولا تنهرهما, bafmaré nozoijjoraiyó. Bafmar dil zodi báñgi zargói de óile, endilla fuaindóttun jonnotot za noforibó. Endilla fuaindóttun jonnotot za noforibó. Bafmar boddua foille cáciti. Musolman bái bondú ól, zattún bafmar boddua foribó, fuaiba duniyait táite hálak óibo. Duniyait táite hálak ói zaibo. Ek fua uggúa bóle kitab lekédde. Beci ador doiya gorí failte failte fua dhoóñr óiye, dhoóñr ónor baade bafe fute dostarhánot hána háito boicce. Boi, bafe hoódde, "Fut, añár sóge salisá maijjé, añár sók, aññí nodekí engorí." Dhoóñr dhoóñr guillá mas cúdur ainné bóle raindé, hoódde, "Añáre mas sókka basí de só bazi." Eén hoói baforé basí tasí di. Bafe ar din hoódde bóle fuallá dua goijjé. Otú, añáttu kái doi diyóre miçá di, kela di makí doi forane mager. Añálla aijja miçáó aníbi, kelaó anis, doiyó aníbi. Thík asé. Fuaye hoódde buijjé ibá kisimor ki zalat diya. Soya. Buijjó ki de bazi? Tor dhíke juan aiccé de na bái. Buijjé dhakor de na. Hére afsus. Bout fuainde bafmaré buijjé dhaker. Bura óibi aiyér cómoi ibá. Endilla fua ó bazi kelaí loiyé bóle. Baade doiyó loiyé, loonor baade miçár zagar mazé bóle hodin háli siáñ guloiyé, nauzubillah min zalik. Baforé aní bouwor hoddin ekká makí di. Baf tañda, kessú no dekér. Fuáñitte hána háittutter baforé indi. Bafe bóle engori ek garác mari fissá fori giyé bacór zoriya. Dhuli fori giyé. Allaré hoódde, "Ó Allah, añár nize biyai de fuaré arzu gorí hoilam de, miçá di, dud di, kela di, forar mage hoilam, ite ettór kene háramzada, añáre bor goródde falla, Añáre tolla añáre hodin fekhána diyóre bát maki diyé. Rabbal Alamin, añár suk zeén añdá ói giyé goi, ítare yó añdá banai de. Yián to boddua, dua goijjé mottor. Fuañitta eggúa engori kailula no goré ya, maincé bát háiyore. Fozoror age engori are are gúm aiccé dé re, Allah Rabbul Izzote fua íbare sekenor bútore, góndhar bútore añdá banai felaiyé. Nauzubillah min zalik. E musolman bái bondú ól, Allar arefine formar, خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Baf mar zodi hédmot goródde óile, duniyait de ahérator mazé fua íbar bála lam de yíanor, bála de yíanor elan ói zaibo. E musolman bái bondú ól, uggúa fua zodi gundu fas óile, ek lomborot fas óile, zeilla social mediar mazé, Facebookor mazé, YouTubeor mazé bair gorí de, one zodi baf mar hédmot goródde óile, Allar sát asmanor mazé one nekkar de yíanor hóbor foóñsai dibo. Alhamdulillah. Baf ma duní zon zar górot tákibo, diyan jonnot asé fán. Uggúa zodi baf asé, baf ma asé, ekkán jonnot asé fán. Ze honikka bóle, ar nizor ma bafore rahamotor nozore ekbar engori saibo ya, Allar poigambore sóhi hádisot formar, fua íbaye kamel uggúa hócor de umra goillé zedin sowab ó, hédin sowab íbar amalnamat lekí dibo. Alhamdulillah. Sáhaba keram ókkole sual goijjé, "Ya Rasulallah, وإن نظر في كل يوم 100 مرة." Añár baf mar ikká zodi fottí din 100 bar saidde óile, 100 hójor sowab dibo né? Allar poigambor formadde, قال الله أكبر وأطيب. Allar poigambor formadde, Allah beci fobitro, zeén boro eén fobitro, 100 bar no, 1000 motta zodi nizor baf mar ikká rahamotor nozore saile, 1000 gó hójor sowab dibo. Alhamdulillah. Fua uggúa bóle baf mar naformani hój, Saudi Arob giyé bóut hotá dóri. 13 wá bóle hój goijjé fuaye. Kitab ot leké lamba gótona duiyót buzai di. 13 wá hój gorí hój céc óile mottor tor hój kobul no. Tor hój kobul no, 13 bosór foijjonto tor hój kobul no, en hoiyé. Ar din uggúa huzuror dhikka uggúa murubbi mikká manúic lottó, hoódde, "Huzur, onore ekkán hotá hoitó sair. Añí Bangladecóttun Saudi Arob aiccí de uggúa hotár hotá. Aziya añí 13 bosór, 13 bosóror mazé 13 wá hój goijjí. 13 bosóror matár mazé zai tor hój kobul no, en hoó de. Keén óiye de?" Etor mazé huzure hoódde, "Tottú ma baf asé né?" Hoódde, "Añáttu ma baf asé. Añí ek boro uggúa fua. Añáre baf maye duk gorí gorí nizor decór mazé 10 kelas fonná foraiyé, yar bade Londonot foraiyé. Londonor mazé forai, Londonor mazé maiyafua uggúa biya gorílam. Maiyafua íbaye añár ma bafore dei no fare. Íbaye detto ma dei no fare, íbare só Saudi Arob fagi. 13 bosór ói aijjé." Etor mazé huzure hoódde, "Allah pake, tui zet egoite zodi moot foijjonto hój goríliyó, tollai baf ma naraz óiye de tollai Allah pake tor hójore kobul no goríbo." En hoi mottor plenor tiket hári direct aigiyé decót. Añí saádde maincóttu hóbor lor, hóde eçé duwa manúic asé, omuk omuk manúic asé né? Hóde intú duwa bura buri asé, intú morotfua mara giyé, buri uwá asé. Ze saádde maa bóle tha marer, "Ó Allah, añár fua hoçé giyé hoi no farom." Fua uwáre aite bóle ekka fuar kualor mazé mukkán lagai di fuare fuñsaitam. En hoi hoi maye bóle nenar mazé arzu gorér. Mori zargói de thaimot. Fuaye bóle toratori dúri zai. Mar hollar mazé uite fori mare cuma der, "Ó amma, no buzí de, añáre ekka maf gorí de." Fuar matárttú nise asíl, maye hoódde, "Ó futuinna, zeto bosór bidec zabi zagói, Iín beggín fóra giyé goi, tui uggúa maa dhaikko de tolla, añáttun beggín fóra giyé goi, tor fut ahál dile maf gorí di félailam. El hoit 5 minit ene gacín, yíantu maa mara giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maaye bóle dua goijjé de, "Ó Allah, baf mori giyé de thík asé, bollok ore maincé duwai, gaa gusól diyóre dofon di faijjé, aññí uggúa maiyafua mori gilé goi, morotfuainde honó duwai no faribó, morotfuainde kofon di no faribó. Añáre aiccá kofon dile maiyafuainde, añáre to koboror mazé dofon di no faribó, alga furuce, eçe honó maiyafuain zai no fare. Robbal Alamin, añáre otóon no maris, zetóon añár fuare añáre añár dhake aní no dos, etóon añáre no maijjó." En hoi Allar hañsé dua goijjé, Allah fuare fathái diyé, subhanallah. Edare musolman bái bondú ól, baf maa zallai razi óibo, ítallai Allah razi óibo. E musolmanor juwan ól, aññí edde ek din no din hámaka bura ói zaiyum. Etollai baf maa bura óile gura ói zagói. Gura obostár mazé añáre zendilla baf maaye ador goijjé, aññí edde onottú nizor baf mallai dua gorá foribó. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Poigambor sallallahu alaihi wasallam ayat ibá fori fori beci hañdito. Allar poigambor zettót mazé 2 bosór óiye, etor mazé 3 bosór óiye, mattú fusár gorédde, "Ó amma, foittó zonor fuain bafor hátot dóri dóri duanor mazé zar, sáhar loibálla, añár baf hoçé giyé de, añár baf hoçé giyé de?" Ó futuinna, tor baf códorir mazé giyé de eçé, duniyattún mara giyé, eçé mori giyé goi. Maare hoódde, "Ó amma, aññí to bafore háyate no dekílam, añáre ekká añár bafor kobor gán dahá." En hoi poigambore nizor bafor kobor saibálla giyé, saito giyé de eçé. Aibar somot de, nanara de somot de aite aite mattún en bafe biyaram ói giyé goi. E biyaram mazé mattún gora tá no fore, oddók fotor mazé maa yó mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poigambor sallallahu alaihi wasallame maar forakit, bafor forakit mazé dine raite hañdat táke. Abu Taleb hoódde, "Ó añár nati, one no haindó, baf maar kofalot dari, bafor kofalot dari beggín aññí loiyum, tuáñttún tension gorá no foribó." E musolmanor juwan ól, baf maa hodin boro niyamot. Obazini foriyar maincé zeto dibo de goi, iín moza no laibo. Baf maa olfo sis dile yó, iínor mazé añárattún beci gom laibo. Kiyá, foriye ekkán sis dile, yían ahál dile der no hoó zane, náki mon borbor gorí der hoó zane? Nizor baf maaye guccá gorí dile yó, fuattún háite gom laibo. Ó musolmanor juwan ól, etolla háyate zetarattú baf maa asé, ítara zodi kodor gorí dóile, Allah pake aññí edde onor duniyait de ahérator mazé aññí edde onor dam barai dibo. Etolla poigambor formadde, baf maa zallai dua goribo, dua yíanore Allah pake rod no goribo, hámaka dua yíanore kobul goribo Allah pake. Allah rod no goribo. Ar uggwá hadisor mazé asé, ek sahabiye sual goijjé, "Ya Rosulallah, ما أحق بحسن الصحابة؟" Ya Rosulallah, añár baf maa duní zonor bútore har beci hédmot goron nan, hare beci hédmot gora foribo, har uore hók beci ar? Rosule formadde, "أمك", tor maar goribi de age. Kiyá? Maa hoó de ibá komzur. Allah bóle komzurore beci muhábbot gore. Komzur ziyót, Allah yíyot. Tor maar goribi de, maa keén komzur de? Bolor etebar, thiañr etebar, sairó mikká maa baf, maa hoó de ibá komzur. Dinor etebar komzur, sairó mikká komzur. Etálla maar gór goi. ثم قال ثم أي؟ قال أمك. Tor maar gór íba de. Yar fore hoódde, ya Rosul, hár gór ítam? قال ثم أمك. Tor maar hédmot gorá foribó. Tinbar hoiyé kiyá? Maa hoóde íbaye tinnán hoctó nizor fuallá faiyé. Ek lombor mazé fua zettór mazé feçor mazé óiye, bafor danar háddhittú zettór mazé maar rehemor mazé baiccá fara giyé goi, maattú gusól bon ói zaibó. Édin óite maaye gom hána, birali fulu, keñsa mas, gusto iín kiccú hái no faribó, háile uoicce uoicce beggín félai dibó. Lal cák, mula cák, iín baf maattún bebohár gorá foribó. Fuallá bóli, maa keén kúci de, Allah, lal cák háim de mone hoilé, Allah dile fuar malik óiyum. Maiyafuainde azzú gorí de, biya gorí de, hár eggúa baiccá óile, eén azzú gorí ítara fuaindór malik óibolla. Yían ítarar kúci. Duk goillé duk foóra zagói ítarattú. Ekkán hoctó, dui lombor mazé maaye feçor mazé loiyóre cúndor gorí baáre zai no fare, fecáb gorí no fare, fehána gorí no fare, cúndor gorí gúm zai no fare, fua ikká ikká zettór mazé feçor mazé lorito, maaye cánti no faito, fec cicciyaito, yá ekkán hoctó. Tin lombor mazé maaye hoctó goijjé de uá baiccá óibar cót, nizor óurittún, maattún, zamaittún maf saádde, ó dhomma, ó amma, ó añár zamai, ahál dile añáre maf gorí do, óito fare baiccá óibar cót aññí mara zaiyum. Eén hoói guccí thiyattú maf saái féle. Zodiyóba maiyafuaré dhaktarhánar mazé bótti goijjé, e musolmanor juwan ól, maaye hodin hoctó goijjé sóiya, dhaktor sek gorí saádde hoóde tuáñr fua fatáijja. Tuáñr fua íba fec ciriyóre ufarocón diwa foribó. Ufarocón óileyo noóibo. Añára eéñte ufarocón nodiyóm. Tuáñr zamaittún, tuáñr bafottún, tuáñr hoórottún cáda hábosor mazé sáin gorá foribó. Mori gilói guná nolobó de yían. Allahu Akbar. Óre zamaiye guccí thiyaye sáin gorí félaiyé, mori gilói guná noloibó de yían. E musolmanor juwan ól, baf mar naformani goródde báiyain ól, maaye hañdi hañdi sukor faní eri diyé, nase duni théng bañdí félai, sair fañs zone gorí sibi dóriyóre, maar kesaga siri félaiyé, baiccálla bóli. Ó musolmanor juwan ól, endilla baf maye fec siri féladde uá, baf maye edin hoctó gorédde, endilla maa bafor zodi naformani goródde óile, Allar poigambore formadde fua íballá jonnot haram. Tinnán hoctó maaye goijjé de tálla, poigambore formadde maar hédmot gorá foribó. Tin motta hoiyé. Yáto bout fuain asé de, idó forikká de baf mare hoós solai no de. Háre afsus. Ó fut, toré none maa bafe fára hoór loi, id foriyóre toré none hoór loi dil de uá. Gura halar hotá monot asé né? Bazo maincé hañde de, ó Allah, thiañ to bicí nái. Aññí hoór noloiyóm, hom az hom 200 thiañ di, 300 thiañ di, notún hoór kini nizor fuaindóre hazaiyóm. Eén hoi nize hoór noloi, fuaindór kúcilla, idó forikká nizor baf maye fuaindóre hoór loi der, nizor baf maye gar cúndor nosar. Endilla baf ma zodi honókiyaye naformani goródde óile, fuain ólla jonnot keliyar haram. Endilla fuain ólla jonnot haram. Ettolla musolman bái bondú ól, sair lombor mazé poigambore formadde, ثم أبوك, sair lombor mazé tuáñr bafor hédmot goríba. Bafor zodi hédmot goródde óile, Allah pake duniyait de ahérator mazé tuáñr izzotoré baráibo. Izzot baráibo tuáñr izzot. Keén baf mar hédmot, bafor hédmot goillé keén de? Bafor hotá dórile fuain izzotola bone. Lukman Hákim, íbar fua. Ek zagar mazé bóle sódorir malolla za. Bafe hoódde, "Ó fut, Añí toré tinnán nosiyot gorír, e mutabek zodi tui nosiyot manot dóile, tor códorir mazé Allah pake toré kamiyab goríbo, tor códorir mazé laf óibo. Ek lombor, códori zaibar cót rastar mazé zaibar cót mazé fotor mazé uggúa bot gas lot fabi, yíanot ekkán sóra dekíbi. Sáyadar zodi gas lot fot dóile gattala no boc, dairek zabi goi ekkán. Gastala no boc, dairek zaisgói. Zodi gasór gurar mazé zodi honó murubbiye dhake dóile, bura maincé dhake dóile, ibar hotá loi gattala ac, noóile no ac. Ekkán. Dui lombor mazé bafe hoódde, tui ze decánor mazé zabi, dec yíanor mazé tor uggúa maiyafua biya dito saibo, íba biya no goris. Kintu murubbiye zodi biya goitté hoódde óile, tui biya gorí faribi, noóile biya no goris. Tin lombor mazé, éçe uggúa aññí thiañ faidde uggúa manúic asé, íte zalem. Ítar hañsé hodún foti asé, 1 lak thiañ, ún magito zabi. Añár bafe tuáñttu bóle edún thiañ far, añáre dito hoiyé, eén hoói toré éçe thiañ magito zoódde óile, toré bicí meéman nuazi goríbo, hána hái faribí. Ratiya zodi tákito hoódde óile, ó fut, ítar góror mazé forbac no háris, ítar górot no tákis. Kintu bura manúic íbaye zodi tákito hoódde óile, táki faribí, no tákile no tákis. E tinnán osiyot goráiye. Zargói. Zaite, zaite, zaite gas uggúa deikkí, bot gas. Sóra asé. Óra no giyói. Zargói, fissá no fori. Murubbi uggúaye hoódde, "E fuaya, eéngorí dómi dómi gamor horózor gattala no boibi né beça?" Hoódde, "Añár bafe hoiyé dé gattala no boitó hoiyé." Hoódde, "Arekkán no hoó, bura maincé boitó hoilé, dakilé boitó no hoódde yían hoiyé aiccé." Aññí boi, hóran perecane ekebare bóle, ítattu ekebare órar age táka mane ki, neçire gúnzai félaiye. Dhoóñr uggúa bóle halam tara faiyóre, eéngorí sótor dóri táikki. Murubbi íbaye bóle gúththa dókkale kosór gorí mane holla hári félaiye. Hári baade íba foijja, dhoóñr. Holla bóle kis bóli raikké. Ibá seton óiye fua ibá. Sób bahar homare tor uggúa ab keçe? Saádde háitta. Murubbiye hoódde dikkón né, ibá toré hoóñitto de aññí holla mari diyí de. Hoódde holla ibá tui tor hóillar lo. Zargói ekela. E futuinna, tui honó tor fúañti añáre nibi né? Keén nibi né mani? Tui no táita bóli aijja halam tarafe hoóñre añáre mari félaito. Tuáñre keén no niyóm? Fúañti ki? Uggúa ailla zailté hoógoi. Zaille, zali baade háfor holla ibá eçe degói. Hoçé? Aillar mazé. Tor bouwóre 1 gónda ba adá gónda aifar, aib no goijjó, córom zagagan aillar mazé eéngoi sék dito hoiba. Ettór mazé sék di baade amattá ailla ibá añár hañsé aníbi. Sóiya. Sék di ódde zeén ze goitté eén goijjé. Sék donor baade aní saádde sai. Hoódde iín kiyólla goijjó? Hoódde maiyafua ibáye yar age nouwa biya goijjé, nouwa zama ham goijjé, nouwa mara giyé. Tui ekzon asódde. Hoódde azi óite maiyafua ibáttun zamai no moribó. Kiyólla? Aillar mazé saádde beggún gura, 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 gura fossó bóle. Zedún zamaiye maiyafuare biya gorí, mil milaf gorí to, halam tara fole kút mari maiyafua ibár feçor mazé uggúa halam tara accíl, kút maille mottor ibá mori zaito. Eén goitté goitté nouwa zamai mara giyé. Holla ibár ettór mazé ailla mazé di oin zaliyóre sék diyé, bútore afaccíl battáin abar oinor mazé agiyé goi. Morotfuaré hoódde tui azi óite nizor bibir loi moot foijjonto zibon gorí faribi. Subhánallah. Bou fai giyé goi. Ela thiañ Allah zano horar. Bammar hotá dili laf hoó né zo, halam tara fottú beccí. Bou yó faiyé. Bou fai baade eén sóru samana faiyé de. Íbattú beci zaga zobin asé bóle. Íin ó beggín faiyé. Habor sonna goi di. Thiañ magito giyé óre. Zaiyóre sóol tol zore raindé. Zalem baccá ibá. Ibá hoódde hoódde tuáñra añárar górot meheman hísabe táko na. Hoódde no táikko mara zaiyum boi, murubbi hoódde tak, tak. No zais. Ítararé bóle, íbaye bóle gór ekkán baindé dé, dhairek doriyar hañsar mazé dui tin tala gorí baindé. Zuar aái lamar tala bóle ek kimotto dhufi zagói. Zedún manúic bóle foti ola za, íte bóle age za maincóttu hozzo goré dé. Uún bóle sóol tol zar meheman hísabe hána hábai, lamar tala rakí beggún mari félaitó. Ar thiañ kúza no foré fán. Murobbi báiye hoódde, "Thík asé, añára lamar talat tákiyum." Táikki. Adá raitta zodi zuar hotó nái, te íba hoi fare. Kiyá fosímor hárir maincé zuar hotó nái, te no zane, doriyar hañsar maincé. Íbaye hoódde, "Thík asé, uçí zai uçá, zuar aiyér." Aiyóre toratori uoror thalat uçí ítar fua duwa bóle hombol zafé en cúndor gorí uoror thal neçaijjé. Unoré duizone duwa kulot loi ítara bisána tani di, ítara duizon fua neççé de bisána neççé goi. Ítara neçi gungi, adá raitta óino tore fua dunuwa gúmor mazé fanit dhufi, tar fua dunuwa mori giyé goi. Allar buzurgane din ókkole formadde, "من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه." Ze zallai gana goríbo, zar ganar mazé tare felibo. Abu Jahille gana goijjíl de Rosulullah. Íte fuçur fuçur zargói. Zaire íte aite, aite, aite gana honnot gorí íte hoi no fare. Dhas gorí tar ganatte foijjé. Ó Allah, ekkán gorí de obá feo, tañára ekká tuló na. Hóde gana íba kiyólla goijjó de? Hóde tuáñre felibolla goijjí de na, añí foijjí goi de. Hóde añáre tuló de óile, hóde añí musolman ói zai. Bismillah, hát diye, engori diye de ganar uore. Otometik ítar hát aibólla lagi giyé, subhanallah. Ín Rosulor hát. Aiccé mottor, bafre baf, uçá. Tui to boro jadugor na. Musolman bái bondú ól, endilla e bacca íbayó foti ola mari felaito. Foti ola zok de ítarare maribo, tar dunuwa mori giyé goi. Íte hoódde bazi endilla manúicor loi biyadobi gorí laf nái, tar bafor thiañ beggún goni lo. Ferec ferec gorí thiañ yó goni diye. Tinnán wosiyot mainné mottor bafor foti thiañ faiyé, bou yó faiyé, sombotti yó faiyé, ar dhoóñr dhoóñr musibottún Allah pake basaiyé. وقل لهما قولا كريما. Bafmar dua faite mone hoódde óile, bafmar loi bálai bortau gorá foribó. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, bout maiyafuain asé de, nizor bafor hotá, maar hotá no maner. E maiyafua, zibon dór bafor fúañti, maar fúañti táki no faribi. Tuáñttú ek din no ek din foriyar górot za foribó. Buzibi bafma hoto boro niyamot de yían foriyar górot gile buza zaibo. Gaa sisiyali yó sisiyani dehái no faribi, matá hoille yó matá horani dehái no faribi, fet koñrile yó fet koñrani dehái no faribi. Tor nonone, tor diyore, tor ikká sai tákibo. Thaim mutabek hána no faile tore ektom mazé góttu bair gorí dibo. Etolla musolman maiyafua, bafma zin goittó hín goríba, duniyait de ahérator mazé kamiyab óiba. Bout manúic óle fuaindólla bou aní baade ekzone biyai biyai fusár goré. Ó biyai, bou ainno diba keénle? Hóde zaró hó maiyafua, macállah. Rañdá óre moza, nomás en fore, bicí hédmotgar, beinna fodorot uçí, añárálla gorom faní de. En keéngorí maiyafua, endilla maiyafua neri fuaindóre biya gorá no bazi. Óre guccí thiya kúci óibo. Óra órir dua faibo. Zamair dua faibo. Bollok bacir dua faibo. Endilla maiyafua duniyait ó kamiyab óibo, ahérator mazé ó kamiyab óibo. Ar bas ki fusár gorí? Biyai, tuáñr bou keén? Óre baba, zaró hó maiyafua. Maiyafuaindór nam dóitto mone no hoódde keén? En bafe gúm za de. Ekebare dhairek 8ta 9ta baze de uçé de. Hoçé bát, hoçé faní, hoçé zamai, hoçé ki, kiccú hoi no fare. Endilla maiyafua, ze honó maiyafuain endilla nizor ahálakoré banaibo, íba duniyait de ahérator mazé maiyafua íba nakamiyab óibo, íbattún beizzoti uthá foribó. Zamai yó boddua goríbo, óura óuri dei no faribó. Maiyafua íbattún bouró górot, óuro górot tíaibólla zaga no táibo. Óuro guccú dei no faribó. Ín ki maiyafua diyó biyai? Ekka banaiyóre di no faro na? Yar baade hoibó de, der fore hoibó de, tui tor óre gorí, óre gorí hédmot gorí no faros, baf ó baijjaibo, maye ó baijjaibo, óre gorí baijjaibo. Mazottún maiyafua hoctó faibo. Etollá maiyafuaindóttun bafma zeén hoó e mutabek solot dile, ó maiyafua, zeçé zabi za, Allah pake tore kamiyab goríbo. Óre gorí tiyar dilor bútore goli zanile maiyafua ibá kamiyab. Bazo maiyafuain eén salak asé de, zamai biya uggúa gorí bácon sóri giyé, bibinno zagat giyé, maiyafua salak maiyafuain de óra óri dóri táke. Zeçé zabi zagói. Aññí añár óra óri dóri táke hédmot goijjóm de. Íte gúri gári hoódde noó ki maiyafua ibá te bicí bála maiyafua re. Aññí biya goijjí de yó, añár bafmare dóri táke ibá noó ki maiya, e beçi, tora no lage né hoi. Óde óde maiyafua agor góror zamai aái zaibo. Allah rahámot dháli dibo de. Musolman maiyafua, aññí edde zodi duniyar mazé zibon gorí zanile, honódin zoujainor dormiyanot, zamai bouwor dormiyanor mazé honódin hoijja no óibo. E musolman maiyafua, morotfua, aziya bafmare ze honíkiya sogór faní felaibo, fua ibáttun duniyar mazé boro boro rukol, boro boro mosibot fua ibáttun búk gorá foribó. Zeçé zaibo de sát no óibo, kusát óibo de geza. Zeçé zaibo de kusát ói zaibo. Óra gucíre thiañ dile bóle bon no lage, bafmare thiañ dile bon lage, bout fuaindóttun. Bon no laibo no bazi. Duk gorí tuáñre failla de dile bon lage de né. Musolman bái bondú ól, bout fuain ól asé de bafmare hañdar. Ze honíkiya bóle bafmare hotáye, has harbare, sogóttun faní bairibó bafmattún, Allar arcó bóle bafmar sogór faní zoriya Allar arcó hañfibo. Arcó hoibó de, Allah, duniyar mazé eén eén manúic, jahel manúic hodún asé de, bafmare hañdar de. Ó Allah, aññí etón foijjonto aññí arcó no thoijjum. Zetón foijjonto bafmar naformani goríyaré horé dibi de, hotá yián no hoós, etón foijjonto aññí arcó no thoijjum. Allah hoibó etónor mazé arcó thóri zagói. Añár hábibe zubanottún hoói diyé duniyait no manedde, ze honíkiya bafmar hotá no manibo, bafmare hoctó dibo, fuain ónolla jonnot keliyar háram óibo, hámaka jahannamot za foribó. Jahannamot za foribó fuain ónottún. Jahannam hoilé zaiyum boi deri. Ete borofor thal uggúa beré bazu silai, danor sára loi bazu silai fán gorí, borofor bazu silai zaiyum deri. Jahannamor mazé hoódde né, hín borof no tákibo. Ekebare sáf gorí Allah pake borofore gorom banai di félaibo. Ar ibár suzuk nai. Etolla aññí edde onottú zodi kamiyab óite mone hoódde óile duniyar mazé bafmar hédmot gorá foribó, musolman báiyain. Bafmare saásita gorá foribó. Bafmaye ki di bát hár, ki di hána hár, iín zodi one saásita goijjó de óile olfo thiañr mazé Allah pake tuáñre borkot dibo. Olfo thiañr mazé Allah Robbul Izzote tuáñre borkot dibo. Etolla bafmare no hañdaiyó. Zetará bafma asé, bafmare kodor goró. Mori gilé buzón zaibo, musolman bái bondú ól. Bafmare zodi kodor goró de óile, endilla futor buainde óra órire kodor goró de óile, tuáñr fualla zedin bou aníba, tuáñre tuáñr futor buainde tuáñre kodor goríbo. Tuñí zodi órir naformani goijjó de óile, tuáñr futor bou tuáñr naformani goríbo, ektor mazé tuáñttú yó hañda foribó. Musolman bái bondú ól, murubbi ókkolor dua lon cóoc hotá no. Añáráre Allah pake alem banaiyé de murubbir dua loi. Añára honó giya gorí de no, honó maiyafua, honó endilla añárar murubbi keram ól dargót tará loi, dánor bar loi, sónor bar loi gilé, dada, eçé tuli do hañdota, e hoó duñri berai ditam. Añár lakká dua goijjó, matár tók nisi asíl ekká elóm faibolla. Dargót tará loi aiyé niki eçé tuli do, hañdot gorí. Monzile moksud.